Bu videoda Excel'de tablo oluşturmanın, tablo mantığını kullanmanın faydalarından bahsedeceğim. Tablo olarak oluşturmak ne demek bir tabloyu? Bir aralığı. Öncelikle onu kısa yolunu söyleyeyim. Ctrl L ile herhangi bir aralığı tabloya dönüştürebiliyoruz. Veyahut da bir tablonun içindeyken şöyle giriş sekmesinden tablo olarak tıklayıp herhangi bir biçimi seçip biçimlendirebiliyoruz. Ama dediğim gibi kısa yolu herhangi bir tablonuzda şöyle içindeyken Ctrl L tuşlarına basarsanız tablo oluştur çıkar. Orada da tablom üst satır, üst bilgi satırı içeriyor. Yani tablonun başlıklarındaki sütun başlıkları var mı yok mu soruyor. Genelde olur. Tamam diyelim. Evet, bu şekilde bakın tablo oluştuysa sağ alt köşesinde şöyle bir mavi bir kalp işareti gibi bir şey bulunur bunun tablonun. Şimdi bunun kısaca faydalarından bahsedeceğim. Şimdi şuraya da belirttim zaten. Birincide ne demişim? Çoklu alt toplam işlemleri. Şöyle izah edeyim. Şimdi bakın bir tablo oluştuğu zaman normalde burada tablo değilse tablo tasarımı açılmaz. Tablo ise mesela üstüne geldiğim zaman bakın tablo tasarımı açılıyor. Tablo tasarımına tıklıyorum. Bakın burada toplam satırı varsayılan olarak işaretli gelmez. Bunu işaretlediğim zaman burada bir toplam satır oluştu bakın. Ne yaptı? Gitti bunların toplamını aldı. 2463. Bunun üstüne tıkladığınız zaman bunun sağ tarafında bir ok açılır. Oku tıklayın. İsterseniz burada hiçbiri diyebilirsiniz. İsterseniz şu aralığın ortalamasını alır. Şöyle baktığınız zaman bunun ortalaması 205.25'miş. Buraya ortalamasını alır. İsterseniz sayar kaç adet olduğunu. 12 adet var. Minimumunu alır, maksimumunu alır. Bakın minimum, maksimum değerlerini alır. Burayı çok uzatmayayım. Yani güzel bir uygulama imkanı sağlıyor. Şimdi ikinci faydası neymiş? Otomatik formül doldurma. Mesela bu tabloya bir şey daha eklemeniz gerekiyor. İşte satışların satış fiyatı ile miktarın bölümü, yani birim fiyat diyelim. Şöyle sales bölü quantity, yani satış bölü miktar. Enter dedim. Bakın zaten tablo otomatik olarak genişledi sağa doğru. Hani buraları tekrar biçimlendirme yapmama gerek yok. Şimdi dikkat edin, mesela birinci satırdayım. Burası bölü burası. Bakın normal bir tablodaki formüllerden farkı köşeli parantez içinde ve et işaretiyle başlar. Sales sütun başlığım demek. Bölü miktar, quantity sütun başlığım dedim. Enter'a bastım bakın şimdi. Hemen farkı anlamışsınızdır. Burada Enter'a bastığım anda şuradan şöyle çekip aşağı çekmeden şu artıyla tablo olduğu için, bu tablo olarak düzenlediğim için diğerleri de otomatik olarak bu şekilde düzenlendi. Ne olur? Mesela burada tekrar bakın ok çıkar. Burada tekrar bunun toplamını alabilirsiniz. Yani yine şunların toplamını. Demin gösterdiğim gibi burada sayabilirsiniz ya da ortalamasını alabilirsiniz. Yani birim fiyat olduğu için bunun ortalamasını almak daha mantıklı. gibi. Üçüncü faydasına geçelim. Otomatik genişlik. Aslında burada demin gösterdim ama şöyle izah edeyim. Mesela tablo genişliyor diyelim ki. Şuraya bir satır daha açalım. Bakın. Şuraya da 1/1/2026 diyelim. S13 diyelim. Bakın buraya genişlettiğim zaman, yine satır açtığım zaman yine burası kaymıyor. Otomatik olarak aşağı doğru genişliyor. Yani auto expansion dediğimiz o. Aynı zamanda şimdi uzamasın video diye söylemeyeyim ama daha önceki videolarımda var. Mesela grafik oluşturdunuz diyelim. Grafik oluşturduğunuz zaman grafik alanı da
otomatik olarak genişler. Şimdi normalde siz bunu tablo olarak oluşturmazsanız her seferinde gidip o grafik alanını şuradan düzenlemeniz ve aşağı çekmeniz gerekiyor. Bu alanı, grafik alanını etkilensin diye aşağı çekmeniz gerekiyor. Ama tablo oluşturursanız böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak grafiğiniz güncellenir. Dördüncü faydası ada göre hesaplama. Calculate by name range demişiz. Evet. Bu ne demek? Şimdi ad oluşturma var biliyorsunuz Excel'de şöyle. Şimdi ben şuranın adını, şu tabloyu seçeyim, şu sütun başlıkları hariç. Buna bir isim vereyim. Bakın otomatik olarak tablo 11 oluşturdu. Ben buna meyveler 2. Demin oluşturmuştum Fruit diye bir tablo. O yüzden buna 2 ismini verdim çakışmasın diye. Evet. Bakın şimdi bu alanı seçtiğim zaman tablom, pardon şöyle seçeyim. Eşittir. Bir oluşmuş mu diye bir kontrol edeyim önce. Evet oluşmuş. Evet. Şimdi burada da ada göre hesaplama yapabiliyoruz. Yani karışık formüller yazmadan şöyle mesela burada da yapmak istediğim şey toplam satışları bulmak. Burada ne yapıyorum? Önce tablo ismini yazıyorum. Eşittir. Topla. Topla fonksiyonunu yazdım. Şimdi bakın fruit 2. Demin oluşturduğum tablomun ismi. Köşeli parantez. Sütun isimleri köşeli parantez içinde gelir normalde. Ama benim demin burada oluştururken sanırım burada bir hata oldu. Şimdi fruit 2 gelmiyor. Tablo 11 olarak kalsın. Tamam. Madem öyle. Orada bir şey oldu. Hata oldu sanırım. Tablo 11 olarak yapalım. Eşittir. Topla diyelim. Bir çakışma oldu orada. Tablo 11 diyelim. Şimdi köşeli parantezi açtık. Bakın köşeli parantezi açınca ne oldu? Burada çeşitli sütun başlıkları geldi. Ben ne yapmak istiyorum? Toplam satışlar. Sales'i seçiyorum. Yine köşeli parantez. Yani bunlar sütun başlıkları tablo mantığında köşeli parantez içine alınır. Ve normal parantezimi kapatıyorum. Enter'a bastım. Bakın. Toplam satışlarım 2473'müş. Şöyle toplattığım zaman burada ne kalmıştı? Maksimum kaldı. Şöyle toplam diyelim. Bakın 2473. Yani ada göre, tablo adına göre hesaplama yapabiliyoruz burada. Yani normalde şuraya siz demin benim yaptığım gibi istediğiniz gibi bir isim verebiliyorsunuz da benim çakışma oldu şu anda galiba. O yüzden tablo 11 olarak isimlendirdim. Buradan bir örnek daha yapayım. Toplam miktar mesela eşittir. Topla diyelim. Yine tablo ismi. Tablo 11. Köşeli parantez açtık. Bu sefer de miktar toplam. Köşeli parantezimi kapatıyorum. Enter'a bastım. 45'miş. Miktar toplamında şöyle topla diyelim. Evet 45. Ve son olarak da faydalarından sonuncusu da dilimleyici eklemedir. Yani normal demin videonun başındaki şekilde tablo olarak değil de sadece aralık olarak olsaydı dilimleyici ekleyemiyoruz. Ya pivot olması lazım ya da tablo olması lazım dilimleyici ekleyebilmek için. Dilimleyici ne demek? Görsel olarak güzel bir filtreleme imkanı sağlıyor. Hemen oluşturalım. Slicer yani İngilizce'de Excel kullananlar için slicer bakın. Üstüne geliyorsunuz tablonun içindeki herhangi bir formül hücrenin içinde. Formül demeyeyim, hücre diyeyim. Dilimleyici ekle diyorsunuz.
Bakın dilimleyicilerin başlıkları çıkıyor. Şu sütun başlıkları. Ben ne dilimleyicisi ekledim mesela? Shop olsun. Bir de satışlar olsun. Sales. 2 tane dilimleyici ekledim şöyle. Bakın bunlar görsel olarak filtreleme imkanı sağlıyor. Bakın dilimleyici oluşturduğunuz zaman burada dilimleyici ayarları da çıkar. Burada isterseniz bir sütun, 2 sütun işte şeklinde. Bunların ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bunlar dediğim gibi şimdi video süresi uzamasın. Şimdi şöyle göstermek için kısaca anlatayım. Bunların çeşitli biçimleri var buradan. Mesela şu biçimi seçebilirsiniz gibi. Mesela satışlar S05 dükkandaki, shop'undaki filtrelemeyi yapalım mesela. Bakın burada banana işte quantity sales 65, burada bakın diğer dilimleyici tablosunda da geldi. Birden fazla da filtreleme yapabiliyorsunuz. Bunun çoklu seçim diye bir şey var şurada. Bunu kaldırıyorsunuz şöyle. Kontrol tuşu basılıyken çoklu seçimde yapabiliyorsunuz bunlar. Mesela bunları S02 ve S12'yi kaldırdım. Onlar hariç geldi. Bunda da filtreyi temizliyorsunuz. Mesela satışların ya da aslında şu şey oldu. Şu dilimleyici. Dilimleyici ayarlarına gelin. Buradan çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Şunu sileyim tekrar. Şu dilimleyiciyi. Bir tane daha şuradan dilimleyici ekleyelim. Product dilimleyicisini eklemek daha mantıklı olacak. Şöyle. 3 tane önümüz varmış. Mesela Orange üzerine tıkladığım zaman bu tabloda filtrelenmiş bir şekilde görünüyor. 3 tane dükkanda bu satışlar olmuş gibi. Evet, videoyu burada sonlandırayım. Dediğim gibi eğer tablolarınızda bu tip zaman kazandırıcı işlemler yapmak istiyorsanız tablo olarak biçimlendirmenizi öneriyorum. Filtreyi kaldırmak için de dediğim gibi şuraya basalım. Burada da dediğim gibi faydaları var ve kısa yolda kontrolle. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.